Munasqa amigos, watejmanta wasiykiman chayarimusayku kay videoswan. Walej pacha uyarimusawayku chayqa. Ajinallatataj amigoswan compartiri kay mensajesta. Chayrayku munasqa amigo kunan tapurisayki. 16 minutos kawsanaykipaj kanman chay, imatataj chay 16 minutospi ruwawaj? Chayrayku munasqa amigo, uj lindo lección kunan día parlariwanchis kay matinal sapa paqarinpaj. Chayrayku kunan Tata Diospaj palabranta ñawirisun, maypichus kay Segunda Corintios hatun t'aqaynin 6, huch'uy t'aqaynin iskay ajinata niriwanchis. Diosmanta qhelqasqanpi nin, Khuyakuy tiempopi uyarirqanki, salvakuna p'unchaypitaj yanapasqanki, nispa. Kunanmin chay khuyay tarina p'unchay. Kunanmin chay salvakuna p'unchay. Munasqa amigo, Tata Diospa palabranta kunan uyarisanki chayqa, ama postergaychu. Ama q'aya mincha noqa Biblia leesa niychu, q'aya mincha noqa watimanta orasa niychu, sino kunan día oray. Chayrayku ñaqita tapuriyki, 16 minutos kawsanaykipaj kanman chay, imatataj chay 16 minutospi ruwawaj? Munasqa amigo, jaqay Estados Unidos llajtapi uj jatun tornado jamusarqa, maypichus uj huracán jina ninchis, maypichus wayra anchita fuerte. Y chaypitaj ninku, wayra jamusan, preparakuychis kaymanta 16 minutospi chayamunqa. Wakin runa kusqanku wasinkuman, wakin runata risqanku jallp'akuma p'ampayukoj, no sé, pero chay tornadomanta tapakoj. Y chaypitaj ashkha runas wañunku y ashkha heridos tiyan. Ajinallatataj Noé 120 añosta predicasqa, parlasqa, nispa, paramonqa, parajachamonqa, preparakuychis, salvacionta mask'aychis, juchasniykichejmanta arrepentikuychis. Pero runataj mana creesqachu. Chayrayku solamente Noé y wawasnin salvakunku, 8 personaslla. Chantataj 40 días y 40 tutastawan paramun y yakutaj chayasqa astawan alto alto kajman. Munasqa amigo, kay tiempo kikillantaj. Qan tal vez kunan postergasanki, nispa q'aya kawsasara, mincha kawsasara nispa, pero qan mana yachankichu si q'aya kawsankichus manachus. Chayrayku astawan hatun engaño diablojta nispa postergay, tukuy ima evangeliomanta postergachisunki. Y qantaj chay jinamanta tentasqa kanki. Qan chayta venceyta munanki chayqa, munasqa amigo, kunan Jesucristoman hamuy. Chayrayku mashkha minutotaj tiyapusunki kawsanaykipaj. Qan mana yachankichu. Tal vez kunankama kay último video qhawarimusanki chay. Ni qan ni noqa yachanichu. Pero kunan salvación wasiykiman chayamusan chayqa, kunan salvación hap'i sonqoykipi. Diospa bendiciones qanwan kachu. Kunan salvación chamun wasiykiman. Munasqa amigo, bendiciones.